Grazie a tutti Vai, al cartello chiude, sinistra 3- Via, taglia, destra 4- Centra in accenno sinistro Tieni, sinistra 4 Subito, destra 5 In accenno sinistro Sinistra 4- In tieni, destra 4 Gira a poco, 50 Attenzione, destra 5 Casca, intornante a più sinistro 50, vai Destra 6 In accenno sinistro Casca, intornante Destro Vieni Sinistra 6, 150 In accenno destro Apri per re Sinistra 6, corta In accenno destro Attenzione, accenno sinistro Casca, destra 3- Apre 50 pistola Accenno sinistro Accenno sinistro E dopo Sinistra 3, corta Gira Tornante sinistra Attenzione In destra 3- 50 Destra 3 chiude In accenno sinistro E vieni Sinistra 3- Gira a poco Anticipa Accenno destro Vai Anticipa Accenno destro Accenno sinistro Contatta Arreia Accenno destro Molta In tornante a più destra Tieni Sinistra 6 Certo a pista Dopo accenno destro 30 Sinistra 5 Solta E chiude Destra 3 In tieni Sinistra 2 più 30 Attornante a più sinistra Tanto Prodi Aspetta Non chiudere Non chiudere In tornante destra 30 Tieni Sinistra 5 E subito Chiude Sinistra 3 Destra 5 Due tempi Accenno sinistro 30 E a metà Re Sinistra 3 più Diventa 5 Lunga Cento Destra 6 Destra 6 50 E chiude Destra 3 Due tempi Sinistra 6 Vai Sinistra 6 lunga Al giallo Chiude Sinistra 3 Lunga Lunga E diventa Quanto Gira 30 Vieni Sinistra 5 E accenno Sotto Accenno sinistro Subito Destra 3 più Contatta Pista Accenno destro Accenno sinistro 30 E tieni Destra 4 Quasi Due tempi Tieni Destra 3 più In accenno sinistro 80 Al giallo Chiude Sinistra 4 E subito Destra 4 Lunga Sporca Sinistra 5 E tossato Destra 5 30 Sinistra 6 50 Tutto Tossa Interno 50 E Destra 5 80 Attenzione Destra 6 Lunga Lunga Sinistra 5 Gira poco 80 E attenzione Destra 3 più lunga Stringe Indubito Sinistra 3 Gira poco Via Destra 6 Sporca 80 E Destra 5 Lunga Capo Sinistra 3 più lunga Lunga Tira 30 Attenzione Si scende In taglia Sinistra 3 30 E attenzione Accenno Sinistra Stringe In destra 3 80 Attenzione Si stringe In destra 4 In destra 3 Sinistra 4 In destra 3 Meno In destra 3 Meno 50 Al bivio Sinistra 2 Più E via Destra 4 Ritarda Sinistra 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 Lunga Chiude Destra 3 Gira poco 50 Ritarda Sinistra 3 Più Lunga Chiude E su Chiude Destra 3 Chiude Destra 3 Sinistra 6 Lunga Quasi 2 Tempi E dopo Ritarda Sinistra 3 Più Gira poco E chiude Al fine Ritarda Destra 4 Lunga Gira poco E per Accenno Sinistro Accenno Destro Accenno Chiude Sinistra 3 Meno E vittarda Destra 3 Più Gira Chiude 80 Sinistra 3 Più Gira poco In tieni Destra 3 Gira Gira Centro Destra 3 Gira Centro Vai Bene Danmi ascia Danmi ascia Tieni S4 E al bianco Sinistra 3 Chiude Attenzione String Destra 3 Meno Chiude E vittarda Sinistra 3 Più Destra 4 Sinistra 3 Chiude E vieni Destra 3 Più Tieni Sinistra 3 Più Lunga Gira E per Destra 5 Porta In sinistra 5 80 30 Attenzione Accendo Destra 5 In sinistra 6 Per accendo Destro 100 Sinistra 4 In tieni Destra 5 80 Sinistra 5 Chiude In tieni Destra 4 Lunga Due tempi Sinistra 2 Sinistra 3 Più Lunga Gira E casca In destra Due Più Sinistra 3 Gira Gira Poco E via 50 L'accendo Destro E Destra 3 In sinistra 2 Più Gira Attenzione Chiude L'Italia Destra 2 Più Lunga Gira Sporca 50 Destra 4 Meno Gira Gira Poco 30 Attenzione Sinistra 4 Lai In destra 4 Porta E subito Sinistra 3 Chiude Destra 4 In sinistra Due Più In apre 80 Vieni Tutto E Destra 5 Chiude 26 In Ceno Sinistro Vai Albe Albuio Destra 3 Sporca 50 Sinistra 6 Casca In sinistra 3 Vai Sinistra 6 Casca Sinistra 3 In interna Destra 2 Più In accendo Sinistro Attenzione Chiude Sì Destra 3 In subito Sinistra 2 Gira E Destra 2 Più Gira In ritarda Sinistra 3 Meno Lunga Gira Chiude Destra 4 Meno In tieni Tutto Destra 5 Lunga Lunga Apre 50 Albianca Attenzione Sporca Sinistra 4 Lunga E Subito Destra 3 Meno Lunga Diventa 4 50 Attenzione Destra 3 Chiude E Subito Sinistra 3 Gira Destra 3 Due tempi Lunga Lunga Gira Chiude Lunga Lunga Gira Chiude Sinistra 3 Chiude Sinistra 3 In accenno Destro Sinistra 3 Accenno Destro Chiude Destra 2 Sinistra 3 Più Diretta 5 Destra 5 Sinistra 5 30 Attenzione Stacca Destra 3 Più Due tempi Gira Sinistra 3 Meno In destra 6 Casca In tornata Sinistro Destra 3 Più In accenno Sinistro In ritarda Destra 4 Meno Chiude Sinistra 4 Chiude E Attenzione Sporca Destra 2 Gira 50 Destra 2 50 Chiude Sinistra 3 Vai In destra 4 E Sul posto Sinistra 4 Lunga Casca In destra 3 Più Gira poco Sinistra 3 Più In ritarda Destra 4 Più Sinistra 5 Destra 4 Sinistra 5 Chiude Via Destra 6 80 Dai Sinistra 6 In destra 6 Lunga Vieni Tutto 80 Attenzione Destra 6 50 Via Attenzione Sinistra 3 Più Lunga Gira Sinistra 3 Lunga In destra 4 Quasi Due tempi In 30 Destra 6 Quasi Due tempi In 30 Attenzione Tornata Più Destro Trinca Sinistra 5 Lunga Gira E Chiude Destra 3 Più Per Subito Sinistra 2 Più In destra 4 Lunga In sinistra 5 30 Attenzione Accendo Destro Corto Gas Intornante Sinistra Fretta Dio Cristo Vai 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 Ci vabbia Sinistra 5 In destra 6 Più Gira Poco Sinistra Stai calmo Stai calmo Sinistra Sinistra 3 Più 50 In accendo Sinistra Tornante Destro Calma In calma In ritalta Sinistra 5 80 Chiude Sinistra 3 Più In accendo Destro 50 Attenzione Sporca Destra 4 Meno In taglia Sinistra 5 Calma Sinistra 4 Più Tieni Tieni Destra 4 Sporca Chiude Sinistra 3 Più Gira Poco Destra 3 Più 50 E pieni Sinistra 4 Lunga In accendo Destro Per Planta Più Sinistra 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 Più E al cambio Asparto Stacca In destra 3 E subito Ritarda Ritarda Chiude Sinistra 3 Lunga Gira Destra 4 Più Sinistra 3 Più In ritarda Destra 4 Meno Due tempi Sinistra 6 Lunga Di metto Sinistra 5 Gira Sceglie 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 Alle legna Destra 5 Porta Sinistra 4 Chiude Destra 3 E non Sbagliare Sinistra 4 Meno 50 Attenzione Accendo Destro Sinistra 5 Porta Sinistra 5 Per Destra 6 Sinistra 5 150 Al fallo Chiude Destra 3 In Destra 6 Lunga Vai Attenzione Ritarda E gira Sinistra 3 Meno Lunga Lunga In Destra 6 50 Continua Destra 6 E a Rosso Chiude Sinistra 2 Più Via Destra 6 Lunga O Destra 5 In Quasi Il 2 2 2 2 2 3 2 2 3 2 2 2 3 4 5 6 6 6 6 7